public khan ke alag alag tarika apply kurina scam kuri dia case bishi ulai ase. RGA laga scam ulaise, awala Chipeno laga scam ulaise, aro ami khan etia huni pai ase ki maiki ekta nam Silika Chishi, juntu Niuland town te thake, tai pra innocent public khan ke orphanage khulibo dibo koina alag alag nam projects alag alag dikhai kena ekjun manu ke 1 crore 6 lakhs tai thokai dishe, aro ekjun maiki ke 7 lakhs thokai dina ase. Etu total kurishe koile 1 crore 13 lakhs thokai dia laga ase. Viewers, etia moikhan sob pra hunise ki rupees 1 crore opor te scam kuri dise koina. Etu rupees 1 crore tu hoile chutu mutu amount nohoi de. Moi nishina manu tu hoile etu hosa te bi poisa te dikhise koile tu faint bi hobo. समझ रहे हो? Etu ekdam dangor amount ekta ase. Moikhan lightly nalobo lage. Now viewers khan, etu nishina khobor huni kena moikhan bhal ase koina clap maribo na? Nohoile etu nishina khobor te moikhan, we should take it seriously eviya? Apna khan bi koi sabi. Or should I say, scammers khan tu bishi clever ase kobo na, nohoile victimize hua moikhan tu hoile ekta dam ase kobo? Eneka koa nimite mon biya napabi. Etu kile koi ase koile tu, future te etu nishina fraud te nagiribole nimite moi koi ase. Aji laga video te moi pra kobo mon hua tu hoile, Global Window khan pra etu laga scam opor te bhal pra kotha koi kena ase. To etu laga scam tu kineka hoise, kun galti ase, etu moi nakoi thakibo. Global Window pra bhal pra koi kena ase. To aji laga video te moi pra kobo mon hua tu hoile, moi khan etu nishina fraud te aro etu nishina scam te kineka aware hoina thakibo, etu opor te focus kuri kena moi ekta duita kotha kobo mon jai ase. There are two types of scammers. Acha. Clever scammer aro intelligent and clever scammer. Intelligent and clever scammers khan hoile tahan clever bi clever, intelligent bi ase. Etu pra tahan scam kura tu hoile dhuribole napare. Etu pra tahan tu red handed ketia bi nadhuribo. Hoile bi clever scammer khan tu hoile dhuribole chances bishi ase. Kile koile moikhan bacha khan clever hua ke, nohoile dusra manu clever hua ke moikhan ketiaba appreciate kore na. Fox laga kahani hunibi to, tai laga clever pra tai niju benefit nimite ki kore. Monkey laga cleverness laga hunibi to, story te koa, tai niju profit pabo nimite tai clever tu kinaka cholai. Etu nishina he, etu cleverness tu hoile self interest nimite ase, aro etu short sighted ase. So Nagaland laga scammers khan tu hoile clever scammers khan ase na, short sighted scammers. Etu nimite etia dhuri pai ase. Etu pra scammers khan, morom pra, apni apna intelligent nai koile tu scam nokurai bhal ase. Kile mane ek din nohoile ek baar tu hoile dhuri pabole ase. Etu pra scammers khan niju laga self benefit nimite niju laga life risk kuri kena future te ki hobo najani kena enaka nokurile bhal ase. Etia bhabana kuri kena thaka khan bi morom pra scam nokuribi. Kile mane moikhan iman intelligent nai na, clever tu hobo pare, hoile bi intelligent nai koile tu ek din nohoile ek din tu dhuri pabole ase. Etu moikhan sob aware hoina rakhibole etu janai di ase. वाह, क्या scene है! Etia if I have to scam a people na, dusra manu khan ke scam kuri dibole moi laga motive tu kinaka thakibo? अरे, कहना क्या चाहते हो? First moi laga motive tu ki thakibo? Lazy and clever de. ओ भाई, मारो मुझे, मारो, मारो। Moikhan sob ke baba ma pra na, work hard kuribi, sob laga line te work hard kuribi, ena hoile success hobo, enaka koi. Hoile bi scammers khan ke tu etu work hard tu hoile damn care ase da. Easy earning kinaka lobo, overnight te kinaka dhun hobo, etu hi bhabana ase. Tahan ekdam lazy ase, hoile bi tahan ekdam clever ase. Etu nishnai moi ekjon manu ke nohoile dusra manu khan ke scam kuribole tu moi laga motive tu first tu hoile hard work tu kam nai na, overnight moi rich hobo lage, etu bhabana kuribo. नहीं। Second te moi ki kobo, hopeful but dumb people bisaribo jabo de. हम आपको चूतिया नहीं बना रहे, आप चूतिया हैं। Poisa duka tu thake, hoile bi tahan unaware thaka manu khan, etu group khan bisaribole moi jabo. Tahan kun ase koina moi study kuribole koshish kuribo. Number 2 laga motive tu moi etu thakibo. ये सब क्या देखना पड़ रहा है? Etia number 3 te, etu dumb manu khan logot moi games khelibo. Games in the sense, indoor, outdoor games koa nohoi de, hoile bi emotional games khelibo. Emotional games tu kinaka khilibo? Number one te, moi tu hoile ekdam capable manu nishina, aro ekdam well known manu nishina act kuribo. Oh my God! Moi capable manu nishina act nukurile, nohole ekta manu pra china respect kura manu nishina act nukurishe koile toh, moi laga kotha ke biswas nakhabo toh. Etu pra moi first game tu hoile, buthu manu khan osor te moi tu ekta para manu nishina act kuribo lage, aro dusra manu khan pra respect kura manu nishina moi enaka act kuribo. Number two te, I will always talk about success. Moi laga life te ki failure ahise etu nokobo, hoile bi moi kinaka success hoise, moi laga account te poisa kiman ase, moi dusra activities khan kinaka kam kuri kena ahi ase, etu misu misa kotha moi, moi laga success opor te kotha kobo. अरे, कहना क्या चाहते हो? Aro number four te, moi pra thokabole thaka manu khan ke, tahan ke imaginary deserve lifestyle laga kotha kobo na. Apni enaka kurishe koile toh enaka hobo, etu jaga te pongchishe koile enaka hobo, enaka kurile enaka hobo na, imaginary. Etu hosa bi nohoi, hoile bi tahan laga dimag logot khili kena imaginary lifestyle, ekdam bhal lifestyle tu hoile tahan laga dimag te create kuri dibo. Aro number five te, moi pra tahan ke kinaka thokai dibole ase, etu laga benefits koi kena, etu laga benefits tu hoile mamuli nohoi. Apni etu kurishe koile tu hosa ase, 100% enaka pabo. Nohole apni etu ketia bi fail nohobo na, misu misa flattering words pra tahan ke thokai di kena last te ki kobo? Poisa deposit kuri kena scam kuri di. So viewers, apna khan etia judi moi pra brainwash kuribole parishe koile toh, aro I hope na, hosa bi moi ena kurishe koile toh brainwash kuribole bi chance ase de. Etu pra apna khan etia toh hoile moi pra ki koi manibole olai jai. Eneka scammers khan laga motive pra dusra manu khan ke scam kura mohan sob ajikali huni pai ase. There are two type of scammers, clever scammers aro clever and intelligent scammers. To clever scammers hobole ase koile toh, it is better not to do na. One day or another day you will be caught red-handed. Etu nimite clever scammer hobole toh bhabanai nokuribi. Etu nishinai etia Nagaland te scammers khan kiman dhuri kena ase, mohan sob pra huni pai ase. बहुत तेज हो रहा है, बहुत तेज हो रहा साला। Etu pra Naga manu khan major te etia bi dusra manu khan ke scam kuribo koina bhabana kura khan morom pra enaka nokuribi. Apni apna moi khali clever scammer hoise koile toh ek din nohole ek din toh dhuri pabole ase. Etu pra niju laga life tu risk nokuribi. Please, ये अच्छा नहीं, ये अच्छा नहीं। Etia last te mohan pra janibo. Kile mohan tu easily scam kuri di? Naga manu khan mohan hoile etu nishina fraud te, etu nishina scam te kile easily giri? Number one tu hoile lack of awareness. Etu nishina scam opor te mohan aware nathaka nimite mohan ke scam kuri di. Scammers khan bi tu hoile unaware thaka manu khan bisari. Akiri koa nishina dumb but hopeful people na, etu khan bisari kena tahan scam kuri do. Etu pra mohan unaware thakise koile toh aware hobo lage. Etia social media te bishi awareness di ase. Etu mohan sob pra buji lobo lage. Aro etu niju na buji kena dusra manu khan ke bi awareness kuri dibo lage. Enaka hoise koile toh mohan laga society te etu laga scam opor te aware kuri kena thakibo. To future te public khan mohan tu etu ke giribole chance na thakibo. Number two tu hoile compliance ase. Hard to say no. Kunuba thaki toh, sathi khan pra koa ke no kobole napara khan kunuba thake na. Etu nishina nohobo lage de. Mohan ketiaba decision bhal bhal lobo lage. Achanak decision nalobi. Aro no kobole jaga te yes nokobi. Morom pra koi ase, sometimes we should learn how to say no also. No, God, please, no! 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 Etu pra compliance khan tu hoile, etia koa nishina, sathi khan pra huda ke, dusra manu khan pra enaka kuribi koa ke, no kobole napara khan, khali yes hi yes na, enaka koa khan, phat tu etu nishina scam te phasi jai. Number three tu hoile easily influence. Etu same as compliance hi ase. Manu khan pra ki koi etu ko acha, acha, acha koi kena easily influence kuri dia. Dusra manu khan laga muk mitha ke gira khan. Etu nishina mohan laga society te bishi thake. Etu pra enaka nohobo lage. Ketiaba tu hoile mohan laga decision tu etu hosa koi ase na misa koi ase etu bhal pra jani kena mohan decision lobo lage de. Etu pra enaka dusra manu khan laga kotha te, takhan laga action te, aro takhan laga nakli nature ke phat influence nohobole etu koi di ase. Number four tu hoile fear and urgency na. Bhoi kha. Ai, moi enaka kurile hobo neki? Nohole moi Enaka decision loi dibo neki? Aro ekdam dara dari na urgency. Kali narukhi kena, aji kurile bhal na, ekdam dara dari decision loi kena, moikhan kam biya kuri di. Nohole noha rasta ke jai jai. Nohole etu nishina fraud te giri. Etia number 5 tu hoile emotional manipulation. Moikhan laga dimag tu hoile ekdam fragile ase. Agere koa nishina, dusra khan manu khan para influence kuri di. Na khushi napabole jaga te bi khushi pai. Aro na kandibole jaga te bi kandi jai. Moikhan laga emotion tu hoile manu para play kura time te hawa nishina. Hawa mara time te gas thaka nishina na. Ephale jabo, ephale jabo, eneka ase. Moikhan laga emotion tu hoile khilibole bishi para ekta ase de. Etu para moikhan laga emotion. Etia for example, taikhan para misa koi kena apni etu ke join kurise koile eneka hobo na, kali eneka hobo, next din te apna tu eneka thun hoi jabo, next din para apna laga account te poisa eneka ahi jabo koi na bishi misu misa kotha kobo. Etu time te moikhan laga emotional tu manipulate nahobo lage. Etu para moikhan strong ekta thakibo lage. Phat decision nalobo lage. Aro phat manu khan para influence kura ke emotionally moikhan bi nagiribo lage koi kena etu bi janai di ase. Okay. Number 6 tu hoile financial desperation thake. Kunuba tu hoile agere koa nishina, poisa tu moikhan ketia bi iman lobo koa nathake. Thun manu khan bi etu opor te bisare. Dukhiya manu khan bi taikhan laga hisab te bisare. Middle te thaka manu khan bi taikhan laga hisab te poisa tu bisare. Etu para moikhan tu hoile poisa tu imane lobo na, iman thakile hoise koa ketia bi nathake. To moikhan ke etu nishina scam ahi kena, "Ei, apna 100 thalibi, 200 pabo to, nohole 1000 thalibi, 2000 pabo to," koa ke moikhan ekta greedy feel hoi jai. Aya, lobole mon jai na. "Ei, ekbar rukhibi, naloi thakibo, nohole kali kuribo," nabhabi. रुको ज़रा। Etia, kali pabo nishina, posungi pabo nishina, tahan para ki koi etu exact pabo nishina, moikhan poisa ke ekta greediness thaka para, moikhan financial desperation thaka manu khan etu nishina fraud aro scam te phat giri. Aro last tu hoile overconfidence. ये देना, मैं तेरे वास्ते नाची। मैं भी नाचा, मेरे को दो। Sathi khan para ena kobo, "Ai, thik hobo pare, ki ase na?" Nohole dusra manu khan para bi, "Ei, nohobo," ena koile bi, "Ai, hobo, moi dikhi kena ahise, moi niju experience kuri kena ahise." Sathi para bi enaka koi kena hunise, dusra manu khan para bi enaka koi kena ahise, hunise, "Moi ke kile nohobo, moi bi paribo to, moi ke bi enaka dibo to," koi kena overconfidence para niju laga poisa deposit kuri kena, nohole poisa di kena, tate scam te phasi jai. Etu para viewers, etia moi para koa tu hoile, Nagaland te ajikali na, Naga manu khan moikhan para Naga manu khan ke scam kuri kena bishi huni ase. Etu para future te etu nishina scam te aware hoi kena rakhibole koi ase. Social media te share kura tu hoile door to door kina khan nabera nimite apna khan ke enaka social media te dusra YouTubers khan para bi etu nishina scam ke aware kuri kena rakhibole koa ase. To aji bi moi same topic apna khan ke koi di ase scam opor te. Etu para etu nishina video tu hoile ekjon ekjon ke share kuribi morom para. Aro apni para, apnai para nabuji kena dusra manu khan ke bi enaka koi ase de, kali bujung enaka fraud olaise koile tu, scam olaise koile tu, phat decision nalobole, aro dusra manu khan laga kotha para phat influence nahobole, nohole emotionally manipulate nahobo nimite ekjon ekjon ke aware kurina thakibole moikhan sob kosis kuribo de koi kena aji laga video para viewers khan apna khan sob ke video share kuri di ase. Kiman jun etu video ke saise, thank you so much and see you all in my next video.